Brilen a Michanol. Ac yn y sgwâr efo hi, un o ddwy Frances sy'n yn ddigon dewr i'w herio hi. Un ydi Mamsel Madonna, a hi ydi'r un yn y sgwâr. Wel, mae'r enw yn amlwg pan welwch chi y dillad. Ac yn bartner ydi hi yn disgwyl yn bryderus dybiwn ni i ddod mewn i'r sgwâr rhywbryd. Mewn melyn llachar, Nicole Simon. Wel, mae Klondyke yn bod yn ddewrach nag arfer hyd yn oed orig. Ond fel ych chi'n deud, Nic, mae hon yn anfarth o ddynas ac ydi go mawr i gymryd dwy Frances fychan amrhofiadol fath ar dwy yma ymlaen. Ac sylwch fel mae Kate yn gallu cadw Mamsel Madonna oddi wrth y gornel yna. Dyna pam, wel mae Nicole Simon yn cora'r hedeg i fewn i gael tag. A hyd yn oed wedyn, diolch yn edrych o bat yn mynd i gael hawl o lwyddiant. Ond mae'n brofiadol yn dydi. Dod na'n gobaith am dag. Mae dychwch, pwy oedd yn meddwl bod gan Kate anfantes? Ia, pwy oedd yn dweud? Be o baith ysgyn y ddwy yma? Ac mae Jacques Rochard, y dyfarnwr, dewr, yn mynd i orfa cadw trefn. O, chwarae teg, mae'r ddwy wedi cael gafel daf yma. Glywes i neb yn gweiddi timber chwaith, ond fe neidiodd y sgwâr. Ionedd ddeiargrin bach, Nic, ddeiargrin bach. Richter scale chi sy'n deud hynny, a pwy'n y byd i hon? Wel, y capo yma maen nhw'n galw hon, a sylwch ar ei gwynebu, mae'n edrych yn debyg iawn bod ti'n dod o'r gestapo. Rheolwr ydy hon i Klondyke pe mae'n gweithio yn Ffrainc. Wel, da gweld bod gan Kate ffrind yn rhywle. A tasau'n ddyweddus ddeud, Nic, mae'n ddynas hyll ofnadwy. Kate a Mamsel Madonna yn ei hole yng nghanol y sgwâr. Wel, mi oedd nhw wedi clywed am Klondyke. Dy'r rhai o'r dorf yma ddim yn coelio'r cyfan, ond wedi glywed amdani, ond o'i gweld i yn perfformio fel hyn. Ond yn gweld bod y gwir wedi ddeud. Ydy unwaith gwelwch i'r ddynas yma, mae yn ffigwr byth gofiadwy. Ac mae'r suspenders yn ddiddorol, Oric. Wel ydy'n dim yn lle fi ydy egluro'r rhain, Nic. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod llawer fwy am suspenders na fi. Un gwymp sydd ei angen. Mi fydd un yn ddigon i benderfynu pwy sy'n mynd i ennill. Ac ar hyn o bryd, mae Klondyke yn edrych fel petai hi'n rheoli'n llwyr. Ac unwaith eto, yn cadw'r ddynes ifanc yma ymhell oddi wrth i ffartner yn mynd am y cranc. A smeter i gadw, un yn y cilch ar y tro, wel, un ennillwr fi yna, a Klondyke fydd honno. Edrychwch ar y mestyn am y tag. O, chwarae teg, mae'r hogan bach yma, dal at i na. Ac mae'r tân yn ei broni yn llosgu mor llachar ar melyn ar ei gwisgi, chwarae teg iddi. Achos dyma be ydi yma sodiad tanllyd. A dyna'r bygythiad mwyaf hyd yn hyn i Kate. Wel mae'n mynd efo'r hoeliad croes, ond does am gobaith, wrth gwrs. A wedi cael hogan bach ysgan fel yma, amrhofiadol, byth ddal dynas gryf fatha Klondyke i lawr. Ond roedd y dorf yn ymateb. Simon yn rhoi llygedyn o obaith i'w thîm, falle. A dyma'r gobaith gorau sgynnyn nhw. Torri reolau dod i mewn, a y ddwy yn erbyn un, wedyn mae gynnyn nhw obaith. A mae'r peffa'n mynd i mewn yma yma, drochwch chwarae teg. Double attack, Nic Barry, double attack. A fawr o gymorth i Klondyke gan y capo yma yn chwaith, achos pan mae hi'n dadlef ar dyfarnwr, mae'n bethau mawr yn digwydd y tu ôl i'r dyfarnwr. Ac mae Odrian yn cael problemau ar eiron i mawr, ydy mae'n cael problemau efo'r ddwy Frances mae o. A roedd na rybydd. Roedd na rybydd. Ac mae'n waith sortio allan yn gyffredinol. Ac os oes e waith sortio allan, y ddynas i'n neud hynny, ydy y ddynas yma, Klondyke. Allan am Mamsel Madonna.
I fi hi o bosib yn dyfaru. I bod I di gadael y canu I fynd at yr eslo. Ac ar weithiau ebychiadau. Mae Monsieur Rochard yn cael traffedd mawr cadw'r heolaeth. Kapo woman yn elw I mewn yn ôl i'r cyl. I gael llid Klondyke tan yno. Dim quip, dim ildiad. Ond digon I gadw diddordeb y dorf. A Kate yn defnyddio presenoldeb y ddwy i'w fantes I hun. Mae gen I gyr am hen yn hun wrth isnaf yma yn y chwchor chi, Nick, pan gweles I y ddau ben yn hen yn derbyn I gilydd. Fe fi'n ornest yn para nes y cawn I gwymp neu ildiad. Neu wrth gwrs, ergi derfynol o weld trafferth mae'r ddwy yma ni gael I godi ar hyn o bryd. Os yw ni'n dweud y fama bod Klondyke yn dal dial ar y ddwy. Os ei medru cael gwynt as y gynisio, ond ar hyn o bryd mae well gen I ddial ar y ddwy. Fe ddyler dyfarnwr fod yn cyfri yn y fan yma, a mae o ym mhoi yr hiwfaint o leisian sydd iddyn nhw. Ac unwaith eto, rhyw ebychu mae o, a fawr neb yn gwrando. A mae dynas y Gestapo yn brysur iawn tu allan. Ac yng nghanol y cyfan, roedd yna wen ar wyneb Klondyke, ac fel yw grymodd o rig, mae rhywun yn teimlo I fod hi'n mwynhau hun, I bod hi am yr ornas, mae'r barach chydig bach yn hirach. Gohebos, Nick, felly Kate yn mynd I darfod y ddwy yma sy'n gynisio. Mae nhw'n ifanc, y ddwy o dan I gan oed, ac yn hollol amhrofiadol. Dim gwym, dim ildiad, a tybed a fydde Klondyke yn difaru pethau rhywbeth dramatig yn digwydd. Wel, felly neu can gwymeriad yn hawl. Ac mae yn talu pris ar hyn o bryd, a gall dwym I chadw I lawr. A'r dyfarnwr yn gall iawn yn cadw I bellter. Ond dyma eiliadau mwyaf anghyfforddus Klondyke, a falle bydd hi'n penderfynu, mae digon di digon. Falle bydd hi'n penderfynu na allu fforddio gadael I hyn fy mlaen llawer iawn hirach. A dydy mae'n ffwl, ydy mae'r hoffe, ond mae'n defnyddio'r amser I gael ei chrybder yn ôl. Dim cwymp, dim ildiad, ond un sydd ei angen. Digon o boen, digon o boen i'r ddwy ifanc. Ac anghofiwch yr hyn sy'n mynd ymlaen, tu allan y sgwâr, yr hyn sy'n cyfri, yr hyn sy'n yn y sgwâr. Dyna chi'r cwymp, dyna'r hoeliad, dos na'm dianc I fod. Ac yn y diwedd, mor bron iawn y dwedech chi, yr anochel yn digwydd ar fuddugoliaeth Orig. Wel i'r un o'r mynd I ennill ynde. Mor rhaid, yma o'r un yn eithaf o'r hwnna. Klondyke. Ar fy fama, ar gyffro ar y brydiau, mae di profi, mae hyd i'r gorau. Mae'r fuddugoliaeth yn mynd I Klondyke tan yr wythnos nesaf, nos da I chi.